Ti Masakbayan. Ti napalabas, natungpal tinagsaritaan de Lester ken Megan ang makipagnaid na kadagiti naganak ni Lester. Binilin mat ni Anita ti anak na, ano saan anasaya ti pannakilangan ti pamilya ni Lester ket agawid laangan daytoy. Saan nga mo ni Megan nga da sabali a babae a karelasyon ni Lester, isu a kanayon nga awan daytoy. Iti balay da Lester, pinagbalin ni Baket Badet a babaonen ni Megan nga uray masikog daytoy. Nagipulong ni Megan kini Lester ngem saan anamati daytoy. Gapu iti dayta, inkedeng ni Megan ti agawid iti balay da. Ita gagayem, denggen yu tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Imbaglakit din tanagawid ka, anak ko. Plan-planuan bikin ni tatang mo timang sarungkar kan ka ijay ayan da Lester. Sana nanang, di kay mapmapan ijay. Apay anak ko, apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. At taka di parikaw. Nanang, ibaga man ako. Adda kami kinitatang mo at tumulungkan ka. Diyakon maanusan ti panang trato ti inakan ti kabsat ni Lester kanya. Anya, diyak kayatan ti agsubli jay nanang. Dito yaklangan balay aging gangagpas ngayak. Noumay ni Lester, agyaman na, ngamnasan, okay lang. Anya. Sa dino tayan ti anak ta. Adda iti silid na lakay, agin ina na. Ay. Maasyanak unay iti anak ta. Pudno ti atap ko. Asaan anasaya at ti pannakilangan ti inakan kapsat ni Lester kan kuana. Nasaya at laing ngayon ta nagawid. Wan nga raod. Ikarigatan talat tatulungan ti anak ta. Wen bakit? Anya ngay nga road. Ammo kasaan akayat ni Megan ti mapaspasama kadakwada kini Lester. Ngimsan na matabasol day ta. Ala, aywanan talat ta ti anak ta. Diyak ka mo noan niya ti aramidak, nanang. Mariribukan ako, nay. Megan, anak ko. Apayakas to ay. Apayakas to mantan ti mapaspasama kanya. Ala, husto na anak ko. Di ka unay agpanunod. Kanayon mo kumaalaglagipan nga at taasi ti Diyos. Di ka kumamapukpukawan itinamnama. Aduman dagiti sana nasaya at amapaspasamakan ka ita. Amok akabalam da ita. Napudno panagayat kan pamatag timpay ko. Ngam apay kastoy ti isubad na nanang. Diyak mo no apay kastoy ti mapaspasama kanya kita. O anya, anak ko, di mo ka di mapansarungkaran ni Megan, di balayda? Saan, mami? Makumikumakpay la ita. O, kumusta kayo matad ka ni Valen? Nasaya at tamat, mami. Kinapudno na, nakaragragsak kami. Nasaya at nukasta. No isula ko mga minen ti pangibukbuka may ti oras kan panagayat mo. Saan kat aday jay ang Megan? Ay, no apay nga min aday jay payababay ti kinayat mo, adalang arudan anak na. Pasensya kayon, mami. Impagarup ko ngamin, no ay ayatag pailaang. Gamkalpasan ti manu abulan. Naamiris ko, asaan kayam apod no ti panagayat ko kankwana. Very good. Saan ani Megan ti babae aparakan ka, anak ko?
Saan mo a-deserve ti mga asawa iti single mom akas kan kuana? Di kay madanagan, mami. Saan ani Megan ti asawaak? Nasayaat no kasta, mami. Sipod pa'y, jak kayat dayjay a Megan a para iti kabsat ko. Anya? Kay kayat ko ni Manang Valen a para kankwana. Ngamin, adayo a napimpintas ti langana, ngam dayjay a Megan. Huwan, pudno dayta anak ko. Kan maysa, ni Manang Valen, adda mabalinda iti biyag. Kan single, kumpara ki ni Megan, adda lang arud anak na, kas jay pa iti panagbiag da. Iso a husto laeng, asaanan nga ituloy ni Manong Lester dayjay a babae. Tano iso ti ituloy na, kantsaw laeng ti mangngeg na kadagiti kakabagyan tayo. Aldaw laangan ti urayan agpas ngay kanan ako. Ngam aging gayta, saan pa'y ang nagpakpakita ni Lester? Saan tayon anam namaan nga umay nanang? Ha? Kinapod nun. Nakitak iti rabi iti postay di a babaeng agnagan iti Valen. Nakitak timpos na aladawan da ni Lester. Isugayam akanayon nga awan ni Lester iti balayda. Kunak no trabaho ti pakakumikuman na. Saan matgayam? Anya, nakaragragsak ni Lester iti dan na ti sabali. Itin tatasyak. Adak dito nga agurukuray iti aldaw ti panagpasngay ko. Beka, nanak ko. Patib karam ko ba ti pakinakabaw? Nanang. Amok akabalam dayta anak ko. Aramidem amin akabaalam. Saan laeng aparakan ka? Nang runa asaan apara iti dayjay Lester. No dikat para kadagiti anak mo. Wanan, kitagyaman ako na iti kanayon nyo apa ng palpalagip kanya. Agyaman ako na gapot na oray kasta iti mapaspasama kita kanya. Kat didak binaybayan. Nuar arigan, awan ti basol mo anak ko. Nuadaman ti nagbasol. Isuta, saan asika? Dayta ti kanayon mo, alagi-lagi pa. Ay na, nagwapo mo tanda ito'y apo ko. Apo ko tako na si kakit dimot alakay. Awan gaya man niya. Apo ko tako na kuma. Ang awan kayo laeng. Tapno agi sumamit ti anak ta. Da kayo at talaga, tatang. Ala, agpapigsa ka anak. Inton bigat, makaruar tayon dito ospital. Wan, tatang. Kaya't kumatan ti agawin. Oh, apay day ta adu a diaper, Manong Lester. Kwa? Itulod ko ijayan da Megan. Ha? Nakita ngamin ti post na iti Facebook. Nagpas ngay gaya man. Anya? Kayat mo asawan. Mapan ka ije balayda? Wan, ading ko. Anya nga ta? No da kami laangan kini mami ti mapan mangitulod iti dayta. Saanan ading? Syakon, tapno makitak man mat jay putot ko. Nakitak ngamin jay post ni Megan. Makay-ayo jay ubing. Anya pa'y laang ti pagsaritaan ta. Di ka madanagan. Amo kun ti amin kada kayo kin ni Valen. Nakaragragsak kayo. Ha? Nakitak ti post na iti Facebook. Agasam, nakapublic ti post na. Di yung manla pinanunot ti kasasaan ko. Megan? Nabailak tinagpas ngay nga uray awan ka. Nga uray awan intultulong mo. Imbes asika ti adda katulungat. Ngam saan, gaputa makumikum ka iti babae. Ala, idisumday ta imot mo no anyaman dagita. Kat pumanaw kan. Pangasim, jak kayat amadanon da kadananang kantatang dito'y balay.
Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta ka? Kastoy, nasaya at latamat. Nasurok matan ang makatawan da ito anak ko abunso. Iso ang nakasubli ak matan iti trabaho. Dananang kantatang ti mangay aywan kadakwada no kasting awana. Nasaya at ano kasta? Kat, kumusta mo tanday dya, Lester? Awanan, friend. Kasmatlakin ni James. Nadamag kong agdandan nadan iti dayja Avalen. Anya? Makitkitak dagiti post da iti Facebook kat nakaragragsak damat. Awan lat ang mukiti kakasta at tao. No kayat mo, ag-apply kan dito abroad. Ha? Si kamot, friend. Agang angaw ka manin abigbigan. Sa anak nga agang angaw, Megan. Seryoso ak. Siyak ti makamo iti kwarta abus-busam. Tulungan ka. Ha? Ado ti job hiring ita dito Hong Kong. Ag-apply kan. O sige, di ka madanagan. Panunutak an imbagday tanga imbagam. Nanang, anya nga tano aga brodak mat. Ha, nagsarita kami ngamin kinisali agayam ko. Iso ti tumulong kanya. Ha, para kada tayo matlaang nanang. Ken kang runaan dagiti anak ko. Ay katadakan ka da ita anak ko. Amog akabaalam. Numay papan ka dagiti ubeng, awan parikot kadakwada. Tanapigsa kami paimot kindi tatang mo ang mga iwan kadakwada. Ay na, agyaman ak unay nanang. Awan anyaman na anak ko. No panagkunam kat pagsaya atam, ala, aramidam. Wan nanang, para iti masakbayan dagiti anak ko. Awan ti katulungak nga aggastos iti panagadalda. Ngamin, addametten pamilya dagiti ammada. Anya, agabroad ni Megan kunam bakit? Wan lakay. Day tamat ti kunana kanyak. Tulungan ka nun ni Sale agayom na. Kahit, anya ti kunam. Anya pa'y ngay, wan ko na ka. Adda pa nagtalag ko iti anak ta. Iso nga amok akabaulan na. Sa bagay. Iso anak ko na nga agresay nun iti trabaho na. Ta si kasunan dagiti nasken nga si kasuan na. Mega na nakaw. Agan anat ka iti Manila Wala nang. Di kay madanagan. Kan adamot day te ginatang ko a cellphone para kada kayo. Umawag kada kayo no nakadano na kon ijay. Manungaal daw mo ka di ijay, anak ko. Mabiit na ang nanang. Sa anak nga agbayag iji Manila. Numalpas di mapan ko asikaswan ijay, agawidak adagos. O sige nga rod anak ko. Agan anad ka. Wala nang. Kastamot kada kayo dito Dagiti ubing, di yu kumabaybayan ida. Ay, nagbayag matan ang mapuno day tulugan. Manupay ang pasahero ti urayan. Itayak pa'y dito yung agur-uray. Megan? Oh, si Kamat Gayam, Lester. Kumusta? Ikwa. Kastoy, nasaya at matlagta. Si Kangay, kumusta ka matan? Kumusta kayon idi anak ta? Okay kami lagtamat, kaasi ti Apo. Nasaya at kan nasalun at kami lagtat. Nasaya at nga rod no kasta. Kasla daya par kan makanday ta imot mo. Kan kasla pang newborn. Sa dino ti papanam. Kwa, mapanak iti ospital. Naganak nga minan ni Valen. Kasta? Wan, Megan. Congrats, Lester. May sakan nga ama. Katsapay la ko ma. Taag pa ka ama ka iti putot mo. Wan gayam, sa dino ti papanam. At damat ti pag nga imat mo. Kwa, adda na patag-apag nak ije Manila. Kasta ka di? Kaano kang agawid?
Apay salsaludsod nam. Adto yo. Sa nga ribo. Imbagla paggatang mo iti diaper ni baby. Saanan, Lester? Da kayo ti ad-addang agkasapulan ita. Pangasim. Taawatam ko maday to eh. Saanan ko nakmat? Kasapulan nyo ti kwarta ita. Iso nga alaam latan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwana denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, Di Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.